Маршалла. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьера салам-маршалла хуьйла, маршалла долу шуьга массо а. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Бехк ма билла, микрофон дӀаеанера. Маршалла долу массо а. Дала мукъалахь тахана сектанах лаьцна дарс ду вай. Вай кхечира дуьйцучу хенахь шиӀах лаьцна, шиӀал имамия дуьйцур ду-кх вай доӀа дина. Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллахумма шрахь ли садри ва яссир ли амри вахьлул Ӏукъдатам мин лисани яфкъаху къавли. Аллахумма Ӏаллимна ма янфаӀуна ванфаӀна бима Ӏалламтана ва зидна Ӏилма. Субханака ла Ӏилма лана илла ма Ӏалламтана, иннака антал Ӏалимул хьаким. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь тахана, шиӀал имамия аьлла, ау исна Ӏашария, я 12 имаман тӀаьхьахӀоьттина ду шаьш бохуш бу уьш. Имамия бохуш йолу шиӀи группировка, иза секта, большинство, тӀаккха дислоцироваться деш эр ду-кх я шайн убежденешца Иранехь ю шуна. ТӀаккха мулаххас доцца дийцчахь царах лаьцна, оцу исна Ӏашариях я имамияха, хӀунда аьлла царах имамия эр ду вай. Цара боху, имамия аьлла ду хьуна цараха, фиркъатун заӀаму, цара боху, Ӏали бин Аби ТӀалиб хила везаш вара боху, ахьакъкъу бил хилафа, иза вара боху хила везаш халиф, Абу Бакр вацара хила везаш верг, я Ӏумар вацара, Ӏусман вацара, хьалха хила везаш верг Ӏали бин Аби ТӀалиб вара боху. Фама ашхару шахсиятихим, царна юккъера уггаре бевзаш болчарах муьлш бу, баьржина бевзаш болчарах муьлш бу церан, ва ма хӀия Ӏакъидату шиӀа, тӀаккха церан Ӏакъидат хӀун ю, тӀаккха ва афкарухум, церан кхетамаш хӀун бу, царах лаьцна дуьйцур ду вай оцу имамиях лаьцна къаьсттина тахана. ТаӀрифу шиӀал имамиях лаьцна дийцча вай. Цара хӀун боху, вай ма-аллара, Ӏали бин Аби ТӀалиба иза хьакъ долуш вара элира-кх вай, Абу Бакр, Ӏумарал а, Ӏусманал а хьалха ваккха. Иза харцо ю цара юьйцург. Ва къад атлакъа Ӏалайхим, аьлла ду-кх хьуна царах цундела имамия аьлла. Имам дарж дуй, иза ду цигахь дуьйцуш дерг, цундела цараха имамия аьлла. Иштта исна Ӏашария хӀунда аьлла цараха, 12 имам ву цара признавать веш, кхиберш цара признавать беш бац. Лианнахум джаӀалу минал имаматил къадийя. Ша имамство юй, и ша и дарж, и имамство, и главный тема лоруш хилла цара, шииташах тарбала мегар дац бусалба нах, цундела имамство, масалан, султанство я халифатство юьйцучу хенахь, цара хӀун боху шииташ? Иманал а, ламазал а главный тема ю боху цара, иманал а, тӀаккха иман аьлчахь, Къуръанал, суннатал а главный тема ю царна гергахь, шииташ имамия, кхиболу шииташ гергахь, имам бохуш долу дарж дуй иза, и имамаша цара буьйцуш болу главный тема ю церан. То есть халифатти, имаматти аьлчахь церан главный тема ю, дин дац церан главный дерг. Церан главный дерг ламаз дац, вай ма-аллара, Къуръан, суннат дац церан главный дерг, шииташи, имамия, кхиберш, царах тера болчараха. Царна гергахь уггаре хьалха дарж ду-кх дуьйна. Дарж деза шайн са дала долу-кх церан дуьйна. ТӀаккха хӀунда бу уьш иштта? ХӀунда аьлча уьш персашах болу дела, оцу персидский пачхьалкхана тӀаьхьахӀиттина бу уьш, кхетам буй, дӀаяьккхина Ӏумар бин Хаттаб волчу заман чохь, Абу Бакарс, Ӏумарс дуьйна къахьегна, дӀаяьккхина цаьрга и пачхьалкх, и дӀаяьллачул тӀаьхьа, и персидский пачхьалкх дӀаяьллачул тӀаьхьа, бусалба нехан куьйгахула а, царна уггаре чӀогӀа дезаш дерг иман дац, ислам дац, дин дац, уггаре хьалха оцу шиӀашна дезаш дерг дарж ду, пачхьалкх ю, власть ю. ТӀаккха, ва къад атлакъа Ӏалайхимул имамия лианнахум джаӀалу минал имаматил къадийятул асасийя. Уггаре коьрта долуш йолу тема и имамство ю йина-кх цара. ТӀаккха, аллати тушгӀилухум, даима оцуьнца занятый бу-кх уьш. Ва сумму бил исна Ӏашария, 12 аьлла, колено аьлла, 12 колено, 12 имаман тӀаьхьахӀиттина бу аьлла, хӀунда аьлла аьлчахь, тӀаккха, бисна Ӏашара имаман, дахала ахирухум сирдаб бисамура бохуш йолчу метте Ӏала хьадди заӀмихим. Цара хӀун боху? Цу тӀаьххьалера волу имам вуй, ван везаш волу Махди ву цара вуьйцуш волу. Мила Махди ву? Шиитский Мехди ву иза. Вай Мехди вац иза. Шиитский Мехди Мухьаммад бин Хьасан ву иза. Мухьаммада, цуьнан цӀе Мухьаммад ю боху, Хьасани кӀант. Кхетий вай? Ал-Ӏаскари волуш волу. Ну, цара цунах Мехди олуш ду. Вай вуьйцуш волу Мехди, ахӀлу сунна вал джамаӀа, пайхамарна тӀаьхьахӀиттина болу бусалба наха вуьйцуш волу Мехди, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад бин Ӏабдуллах ву. Ӏабдуллахьи кӀант ву Мухьаммад. ТӀаккха иштта Ӏели тӀаьхьенах ву иза, баракаллаху фикум, Ӏели, ФатӀимат тӀаьхьенах ву. Иштта дуьйцур ду вай шуьга хӀинца, Самура бохуш йолчу меттехь къайлаваьлла боху иза. Туннель, подвал, цига къайлаваьлла боху иза. ТӀаккха туннель, подвал чу къайлаваьлла боху цара и шайн и имам. Цуьнан собар деш бу уьш, цара чӀагӀонаш ма яра, цара шайн чӀагӀонашкахь ма дийццара дуй хьуна, чӀагӀонаш ю-кх, харц чӀагӀонаш ю цара ешшиг. Ахьлу сунна вал джамаӀа нисса дуьхьал бохуш бу-кх уьш. Къаьсташ бу-кх уьш ахьлу сунна, тӀаккха нийса новкъа тӀехь бу уьш, шен галбевлла хьакъаьсташ бу-кх уьш. وهم يعملون لنشر مذهبهم ليعم العالم الإسلامي. Бусалба дин пачхьалкхаш юй, то есть бусалба нехан цхьа пачхьалкх яра хила езаш бусалба динехь, цхьана хенахь, оцу шиӀаш йохийна ю бусалба нехан пачхьалкх. Оцу шиӀаш йохийна ю бусалба нехан пачхьалкх, дӀаволавелла уггаре хьалха Ӏабдулла бин Саба ву. И Ӏабдулла бин Сабас карзах бехна бу, хаварижаш цо бина бу уггаре хьалха. Ӏусман бин Ӏаффан вейтинарг именно Ӏабдулла бин Сабас карзах бехна кегий нах эр ду-кх вай, хаварижаш болуш болу. Уьш дуй хьуна царна, как дрова дуй хьуна, дечиг цӀерга муха кхуьссур дара, оцу кепара разные идеяш подбрасывать еш, Ӏабдулла бин Сабах лаьцна вай дийцар дӀадахана долуш дарсехь ладогӀа мегар ду шуна, иза ша яхӀуди хилла ву, цуьнан нана Ӏаьржа лай йолчарах хилла ю, иштта шен цхьа обиженной судьбой эр ду-кх вай, Дала яздина къадар царна дуй хьуна, иштта обиженный саг хилла иза. Шен нисса дуй хьуна, Делан дуьхьа дуй хьуна, дин тӀелаьцна ца хилла, цу бусалба дин веана ца хилла иза нисса. ТӀаккха Ӏаламул ислами, бусалба Ӏалам дуй, и чулоцуш болх беш бу уьш. Керстанашна юккъехь болх беш бац уьш, керстанаш бусалба дине бала бан гӀерташ. Я шайн шиизме бала бан гӀерташ, оцунна тӀехь къахьоьгуш бац уьш, шиӀаш вайна тӀехь къахьоьгуш бу шуна, вай дийшина Ӏехка бакъо йолуш дац шуна. ТӀаккха 12 имаман ву элира вай, 12 имам. Имаман 12 ву шуна церан. لهم يتسلسلون على النحو التالي. Цигахь цепочка муха ю церан хьайогӀуш оцу имамашийн, Ӏали бин Аби ТӀалиба, цуьнах Муртада олуш ву цара, къобалвеш ву цара иза, четвёртый халиф хилла вай иза. Амма Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергара саг а хилла, сихру Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла ву иза. Иштта тешам бехк бина хариджи волчо Ӏабдуррахьман бин Мулджим على قتله في مسجد الكوفة, Куфа бохуш йолчу Иракера меттехь, 17-й шарахь, то есть 17-й дийнахь, 17 долчу дийнахь, Рамадан баттахь, 40-й шарахь, 40-чу шарахь вийна цара Ӏали бин Аби ТӀалиб хариджичо. ТӀаккха Хьасан ву цул тӀаьхьа вогӀуш, Ӏали дӀаваьллачул тӀаьхьа, оцу исна Ӏашарийса Хьасан ву боху. Ну, в общем, хьалаьцча, шиӀаш иштта Хьасан лоруш вац Хьусейн санна. ХӀунда лоруш вац? Потому что цо МуӀавияна власть уступить йина бусалба нехан барт бахьана долуш. МуӀавияна власть уступить йина цо бусалба нехан барт бахьана долуш Хьасанца. Ша хьакъ а волушехь цигахь хила, делахь бусалба нехан барт хилар и важнее ду-кх аьлла. ТӀаккха, хӀунда аьлча Делан дуьхьа лелаш берш иштта хуьлуш бу. Амма Делан дуьхьа доцуш, цхьа тӀехьа дуьйна кукла воцуш хуьлу-кх дуй хьуна, тӀехьа лаьтташ, шен управлять деш нах хуьлу, тӀаккха цара дуьйна Делан дуьхьа лелаш ца хуьлу, цара шен да воккхар ву цара. ТӀаккха Хьасан, вай ма-аллара, ويلقبونه بالمجتبى олуш ву иза, къаьсттина хаьржина ву иза олий. ТӀаккха кхозлагӀчу шарахь вина ву иза, 50-й годехь велла ву Хьасан. Цул тӀаьхьа Хьусейн ву цара лоруш, исна Ӏашарий болчара Хьусейн ву лоруш ву цара. Хьусейна, Хьасана ший и кӀант, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, берийн берах ву иза, ФатӀимати берах ву иза, Ӏели ФатӀимати берах ву, Хьасани Хьусейни. Делан Элчан дукха безачарах ву уьш. ТӀаккха Хьасан бахьана долуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла-кх, йоккхачу шина тобанна юккъехь барт хир бу аьлла. Ай, МуӀавия болу агӀори, тӀаккха Ӏели болу агӀори, но Ӏела ца хилла, Хьасанигахь власть хилла, хӀинца Хьасанца Делан дуьхьа уступить йо. Асхьабаш юккъехь проблема яц. Проблема тӀаьхьахӀиттина болчу наха иракарахӀитта до гӀуллакхаш ду. Цара ца буьту и нах дуй хьуна барт бан, бертахь дӀабаха. Цул тӀаьхьа Хьусейн дӀаваьллачул тӀаьхьа шахӀид олуш ву иза, ويلقبونه بالشهيد олу цунах, Хьусейнах. Хьусейна дӀа а кхайкхина шаьш Ираке, подставить олу-кх вай цунах, гӀо а ца доккхуш. Цара шаьш ца вийна боху, дика ду, аша и вийна ца хилча, тӀаккха гӀо а ца доккхуш, Ӏад хӀунда витина аша иза? Шайн имам дуй хьуна, Ӏад хӀунда витина аша гӀо а ца доккхуш ду? Вен хӀунда вийтина аша иза ду? ТӀаккха Хьусейна цара дӀа а кхайкхина, тӀаккха вийтина-кх цара иза. И бахьана долуш цара дуй хьуна, Мухьаррам баттахь, тӀаккха траур лелайо-кх цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш церан мила ву, хӀинца исна Ӏашари, 12 имам элира-кх вай, Ӏали бин Зайд ал-Ӏабидин бин Хьусейн. Оцунна, иза Ӏали бин Зайд, Зайнул-Ӏабидин ву, цул тӀаьхьа вогӀуш ву. 38-й годехь вина ву, 95-й годехь велла иза, АллахӀ реза хуьлда цунна. ويلقبون بالسجاد олуш ву шуна иза боху. Мухьаммадул Бакъир ву цул тӀаьхьа вогӀуш. Цул тӀаьхьа вогӀуш ву Мухьаммад Бакъир ву. Мухьаммад Бакъир иза пхоьалгӀа ву шуна. Мухьаммад бин Бакъир бин Ӏали Зайнул Ӏабидин ву иза. 57-гӀа шарахь вина ву иза, тӀаккха 114-гӀа шарахь велла иза. Цара цунах Бакъир олу шуна. ТӀаккха кхо, виъ, пхиъ, ялх дуй хьуна хӀинца. ЯлхалгӀаниг мила ву аьлча, ДжаӀфар ас-Садикъ ву. Бин Мухьаммад ал-Бакъир ву иза. ДжаӀфар ас-Садикъ, эцу Мухьаммад бин Бакъири хӀинца кӀант ву-кх иза. ТӀаккха 87-гӀа шарахь, 83-й года вина ву, велла иза, 148-гӀа шарахь, 148-й шарахь. Цара цунах Садикъ олуш ву, ДжаӀфар ас-Садикъ олуш ву шуна цара. Оцу тӀехьа ИсмаӀилийча уже дӀакъаьсташ бу, цул тӀаьхьа дуй хьуна, хӀокхарах. Амма цу царах лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш верг мила ву? Муса аль-Казим бин ДжаӀфар ас-Садикъ олуш ву, опять дуй хьуна, оцу ДжаӀфари тӀаьхьенех бу уьш хӀинца хьабогӀуш берш. ТӀаккха 128-гӀа шарахь, 128-й года вина ву иза, 183-й года велла. Цара цунах Казим олуш ву шуна боху. Иштта цул тӀаьхьа вогӀуш верг Муса аль-Казим ву, тӀаккха ДжаӀфар ас-Садикъи кӀант ву иза боху. Иза хьахийра вай, 128-й годехь, 183-й года велла аьлла. Ӏали Рида бин Муса аль-Казим ву хӀинца. Ӏали Рида ву. Цул тӀаьхьа 148-й года вина ву иза, 203-й годехь велла иза. Цара цунах Рида олуш ду. Мухьаммадул Джаввад бин Ӏали Рида олуш ву. ТӀаккха 195-й годехь вина ву иза, 220-гӀа шарахь велла ву иза. Цара цунах Биттакъий олуш ву боху иза. Ӏалил ХӀуда олуш ву бин Мухьаммадул Джаввад, то есть 212-й года вина ву иза, 254-й года велла ву иза. Цара цунах бин Накъий олу боху, цӀена верг олий. ТӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш верг Аль-Хьасанул Ӏаскари ву. Хьасанул Ӏаскари бин Ӏали Ӏабдул-ХӀади ву иза. 232-й года вина ву иза, 260-й года велла иза. Цара цунах Биззакий, цӀена верг олий хьахаво иза, хьекъал долуш цӀена верг олий. Цул тӀаьхьа вогӀуш Мухьаммад Мехди ву, 12-гӀа верг ву хӀинца хӀара. ХӀинца хӀара 12-гӀа верг оцу Хьасанул Ӏаскаричун кӀант ву, Мухьаммад. Мухьаммад, тӀаккха Мехди олу цара цунах, и ву кхеран Мехди шиӀиташи, итна Ӏашари болчеран. Вай вац иза. Пайхамарс хьадисангахь вийцина вац хӀара. ШиӀиташна вуьйцуш ву хӀара. ТӀаккха цуьнан Мухьаммад ю цӀе, Хьасан кӀант ву, иза Аскари волуш волча, 256-й года вина боху иза, цул тӀаьхьа къайлаваьлла иза, велла вуй ваций хууш дац и боху, юхавогӀур волуш ву иза боху цара. Велла вац, юхавогӀур ву бохуш, туннель хьалха дӀа а гӀуттий, цара лелош дерг хӀинца дуьйцур ду вай. Туннель, подвал йолчуьнга дӀа а гӀуттий, говр елахь, тӀехууш йолу хӀума елахь, хьа а оьций. ТӀаккха, ويلقبونه بحجة القائم المنتظر, цара цуьнан боху, цуьнан хьокъехь лаьцна хӀун тиллина цара цӀе. ТӀаккха собар деш верг, то есть наха собар деш ду-кх и хьан гучувалалц, мунтазир олуш ву, Мехди мунтазир. يزعمون, цара хӀун боху, 12-гӀа имам ву боху, и хьан гучувала везаш ву иза. قد دخل سردابا, сирдаб хӀун ю, туннель, подвал бохург ду иза, цу чу вахана иза боху. في دار أبيه, шен кертахь, шен ден кертахь. ТӀаккха цхьаболчарна гина боху, чу воьдучул, цул тӀаьхьа цу чуьра араволуш ца гина боху, ولم يعد. ТӀаккха хилпа бевлла хьуна уьш боху, маса шо дара цуьнан аьлчахь. ТӀаккха и къайлаволучу хенахь, 4 шо ду аьллаш а бу, 8 шо ду аьллаш а бу и къайлаволучу хенахь. أن غير معظم الباحثين, дукхахболчара хӀун боху, يذهبون إلى أنه غير موجود, волуш вац и боху вообще. وأنه من اختراعات الشيعة, шиӀаш придумать дина ду иза боху. ويطلقون عليه لقب, тӀаккха цундела олуш ду боху, المعدوم, воцуш верг олий. Кхетий, أو موهون, царна хеташ верг олий. ТӀаккха уггаре цхьа выдающийся нах муьлш хилла оцу исна Ӏашари йолуш йолчу тобанаха, имамияха, выдающийся нах муьлш бу, уьш кхуллуш и тоба, Ӏабдулла бин Саба ву, ша иудей хилла волу. Къайлаха шен иудейство а лелош, хьагуш бусалба ву ша бохуш, боьха мунафикъ хилла хӀара саг дуй хьуна, хӀокхо шен болх хьабина. ХӀара Ӏабдулла бин Саба а ша Йеменера ву, вай шуьга ма-аллара, тӀаккха Йеменера ву иза, бусалба дин гойтуш хилла цо, шен иудизм яржуш хилла цо жим-жима, кхин иудизм йоцург, кхин боьха идеологиш яржуш хилла цо бусалбачу нахана юккъехь, жахӀил болуш болчу нахана юккъехь, дин ца довзуш болчу нахана юккъехь. ТӀаккха цо хӀун бохуш хилла? ТӀаккха إلى التشيع كالقول بالرجعة. ЮхавогӀур волуш ву бохуш, дӀаваханарг юхавогӀур ву бохуш, масалан, Ӏела юхавогӀур ву бохуш хилла цара. وعدم الموت, велла вац бохуш хилла цара. ТӀаккха وملك الأرض, Ӏелас юхавеача хенахь пачхьалкх дуй хьуна полный каруьйра, то есть бусалба пачхьалкх, латта дерриге а дуй хьуна Ӏуналла деш карадоллур ду бохуша, ай, владеть дийр ду бохург ду иза. ТӀаккха иштта тӀаьхьа тӀевогӀур волуш волу Мухьаммад Мехди, цара вуьйцуш волу Мухьаммад Мехди вуй, бин Хьасан ал-Ӏаскари. Иза а дуй хьуна, иштта цара вуьйцуш ву шуна оцу дуй хьуна шиӀиташа, исна Ӏашария болуш болу. ТӀаккха цуьнгахь ницкъ бу боху, لا يقدر عليه أحد من الخلق, цхьаннега халкъигахь боцуш болу ницкъ бу цуьнан бохуша, и хӀумаш ду цара дуьйцуша. Кхетий вай? ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна: والعلم بما لا يعلم أحد, цуьнгахь ду-кх Ӏилма, цхьаннегахь доцуш долу Ӏилма бохуш, иштта Ӏелигахь ду боху цара, шайн имамашкахь ду боху цара иза. Церан имамаш, 12 имам ву цара вуьйцуш дуй хьуна. وإثبات البداء والنسيان, тӀаккха дӀадоладалар хӀума дуй хьуна, я дицдалар а, على الله عز وجل, АллахӀан ду-кх хьуна боху цара, والعياذ بالله. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. АллахӀ вицлуш ву боху цара, тӀаккха хӀума долуш верг АллахӀан догӀуш ду боху, хӀума доладалар АллахӀаца догӀуш ду боху цара. وقد كان يقول في يهوديته, шен жуьгтигахь, и Ӏабдуллах бин Саба хӀун бохуш ду шен иудейскахь, иудейство ю цуьнгахь, بأن ЮшаӀ бин Нун вац, иза васий ву боху, верас ву боху Муса, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, иштта бусалба динехь аьлла цо шен иудейский идеологи, хьан чу еана цо хӀинца боьха идеологи, что Ӏела Делан элчан верас ву аьлла цо. Ӏела Делан элчан верас ву боху цо, والعياذ بالله. И вара боху, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, сразу дуй хьуна ирс хьаэца дезаш верг. Как будто дуй хьуна бусалба динна а, бусалба пачхьалкха а ирс долуш санна, цхьа нехан собственность йолуш санна. Цхьаболчара королевство юьйцуш хуьлу-кх, власть юьйцуш хилла, система правления юьйцуш хилла шариатский, юккъехула королевствой, шайн гуш дерг, шайн дуьйцург, и бен ца кхета уьш. Яц, бусалба динехь наследство передавать еш яц власть, но праведный волчун, гӀолехь волчун бен кховдуш яц бусалба динехь. ТӀаккха تنقل من المدينة إلى مصر. ХӀун деш хилла иза, и Ӏабдуллах бин Саба бохуш волу боьха жуьгти, тахана вайна юккъехь бу, иштта нохчийн мотт буьйцуш, боьха жуьгти идеологиш яржуш, иза башхалла яц, иза коммунизм хуьлийла иза, либерализм хуьлийла иза, разный идеологиш, и жуьгти дуй хьуна, и Западе охьахевшина хуьлийла уьш, кхечанхьа, миччанхьа балахь уьш, бусалба дин юккъе ма ялий и хӀуманаш, и боьха идеологиш ду. Мединатера мича вахана и Ӏабдуллах бин Саба? Египте вахана. Египте Куфе вахана иза, Ираке. Цул тӀаьхьа вала Къистат бохучуьнга вахана иза. Фустат бохучуьнга вахана, бехк биллаш, иза Египтехь ю. والبصرة, Басре кхаьчча иза да. وقال لعلي, Ӏалига аьлла-кх цо: أنت، أنت, хьо ву-кх, хьо ву-кх аьлла. Ай, أنت، أنت бохург ду, أنت الله, хьо ву-кх Дела аьлла цо, АллахӀ, хьо ву-кх аьлла цо Ӏелига. Оцу Ӏабдуллах бин Сабас юкъаяьккхина идеологи. مما دفع عليا, Ӏела суд дина тӀаьххьара и ве аьлла хилла. Но Ӏабдуллах бин Ӏаббаса и ца веш насихьат дина хилла. Ахь и вехь, цунах герой вийр ву. ТӀаккха кхин а чӀогӀа церан тоба тамлур ю. Церан тоба там ца ялийта, цунах герой ма ве, аьлла Ӏабдуллах бин Ӏаббас. Цуьнан насихьат хьаэцна, делахь махках ваьккхина иза. بأن لا يفعل. فنفاه إلى المدائن, Мадаин бохуш йолчу меттиге лаьллина-кх иза дуй хьуна. ТӀаккха мила ву кхин церан известный волчарах, цара праведный волуш волу Ӏела, АллахӀ муьтӀахь волуш волу, ялсамане кхаъ баьккхина волуш волу Ӏела шайна прикрытие лаьцна ю церан. На самом-то деле Ӏелан тӀаьхьахӀиттина бац шуна уьш. Ӏело шен берашна цӀе Абу Бакар, Ӏумар цӀераш тохкуш ю шуна. Хьовсал, цуьнан бераш, цуьнан берийн бераш. Иштта кӀант хилла Ӏела, радияллаху Ӏанху. Ӏелаца путать ма елаш шиизм дуй хьуна. ТӀаккха Мансур Ахьмад бин Аби ТӀалиб ТӀабраси бохуш ву хӀинца. И Мансур бин Ахьмад ТӀалиб ТӀабраси велла ву шуна 588 годехь. صاحب الكتاب, книга яздина цо, احتجاج، طبع في إيران, Иранехь типографи араяьлла ю, 1302 году хиджри. ТӀаккха кхин мила ву? Кулайни бохуш ву шуна церан известныйчарах, хӀинца известный болуш болчу нахах. И ду церан дин дерриге, гуш дуй шуна? Къуръан, суннат, асхьаби кхетам бац кхузахь берг дуй хьуна. ТӀаккха Кулайни ву, صاحب الكتاب الكافي олуш. Кафи бохуш долу жайна ду аса Кулайничуьна, иза Иранехь типографи арадаьлла ду, 1278 год. ХӀинца дуккха йоцуш бен ма дӀагӀитта ца буьйлабелла уьш. وعندهم بمنزلة صحيح البخاري. И Кафи бохуш долу жайна Сахьихь Бухари муха ду вайн гергахь, бусалба нахана гергахь? Иштта жайна ду церан гергахь иза. عند أهل السنة ويزعمون بأن فيه. Цара боху, оцу Кафи чохь 16199 хьадисов ду боху цара. Аль-Хьадж Мубризан Хьусайн бохуш ву боху хӀинца. То есть Мирза. Аль-Хьадж Мирза Хьусайн олуш ву боху цара. Также известный личностех, церан имамашха, церан книгаш язйина волу Аль-Хьадж Мирза Хьусайн Мухьаммад Такий Нури Табраси, мутаваффа, велла ву шуна иза боху 1320 годехь, велла ву иза. والمدفون في المشهد المرتضوي بالنجف, Наджаф бохуш волчу Иракера меттехь дӀавоьллина ву иза. Цуьн автор ву шуна муьлхачу книгин, فصل الخطاب في إثبات تحريف الكتاب رب الأرباب. Къуръан галдаьлла ду аьлла язйина книга ю цуьнан. فصل الخطاب, дакъа деш, тӀаккха разъяснять деш бохург ду-кх иза, тӀаккха объяснение еш, что Аллахьи Къуръанна галдаьлла ду аьлла дуьйцуш ву хӀара боьха хӀума, Дала кхаьрриг, хӀокху нахана дуьхьал бусалба нах болх бан безаш бу дийнахь, буса а дуьхьал. يزعم فيه بأن القرآن, цо хӀун боху, Къуръанна цигахь совдаьккхина ду боху, قد زيد فيه ونقص فيه. Совдаьккхина ду боху, дӀадаьккхина ду боху цо оцу боьхачу хӀумано. ТӀаккха ومن ذلك ادعاؤهم في سورة الانشراح бохуш долу сурат чохь хӀун ду боху цо? وجعلنا عليا صهرك долчу дӀадаьккхина ду боху цара. Сурату Шархь ду-кх, Аллахь дуьйцуш, ألم نشرح لك صدرك. Оцу чохь долу аят дӀадаьккхина боху цара. Оха вина-кх Ӏела дуй хьуна, хьан гергара саг дуй хьуна. معاذ الله, Аллахь лардойла кхой оцу къамелах а, цара дуьйцуш долу бух боцуш долу хӀума. Иза книга печатать йина ю Иранехь 1289 хиджри шарахь. Аятуллах Мамакъани олуш ву хӀинца известначарах. Китаб, хӀун книга язйина цо? تنقيح المقال في أحوال الرجال وهو لديهم إمام الجرح والتعديل. Имам джарх ва таъдил. Цо бусалба динехь нийса ву аьлларг нийса ву, цо харц ву аьлларг харц ву церан гергахь. Оцу кепара джарх ва таъдил. ТӀаккха цуьнан бен бакъо яц хӀара нийса ву, хӀара харц ву аьлла. Оцу кепара бусалба нахана тӀехь доцурш дуьйцуш бу и нах. وفيه يطلق على أبي بكر وعمر. Цу книги чохь дуьйцуш ду шуна, كتاب تنقيح المقال في أحوال الرجال وهو لديهم إمام الجرح والتعديل. Оцу книги чохь дуьйцуш ду цара Абу Бакр, Ӏумара джибт ва тӀагӀут ю боху цара. Абу Бакр Сиддикъе колдовство ю боху цара, тӀаккха тӀагӀут ю боху дуьйна. ТӀагӀут бохург хӀун ду? Дела воцчу кхечун Ӏибадат деш йолу объект ю уьш, дийна хуьлу уьш, белла хуьлу уьш дац. Бусалба нах, ахлу сунна вал джамаӀас, иштта дуй хьуна царна Ӏибадат деш ду боху цара, джибт ва тӀагӀут аьлла, царна ду. Иза муртадавиюнша Наджафехьа велла ву боху иза. И книга араяьлла ма ю 1352 годехьа. Аби Джаъфар ТӀуси бохуш ву хӀинца тоже иза имамашха, шиити. Китабу Тахзибул Ахкам бохуш долу жайна ду шуна, цуьнан дуй хьуна, делахь подробнош кхин ца юьйцу аса, хан ю вай дӀайоьдуш ду. Аятуллах Хумайни бохуш ву, мин риджалати шиӀаша известначарах ву, современниках ву иза, последний столетие хилла волу, цо йина хилла, цуьнца болу наха йина хилла революци. في إيران تسلمت زمام الحكم, правление коьрта баьхкина бу шуна уьш оцу меттиг дуй хьуна, Иранехь дуй хьуна. وقد قال بفكرة ولاية الفقيه. ТӀаккха факъих вуй, цуьнгахь вилаят хила бакъо ю боху цара, правление хила бакъо ю боху цара, факъих Ӏелам сиггахь. ТӀаккха церан лозунгашах хӀун ю аьлча, عامة في بداية الثورة, шайн революци цара йоккхучу хенахь, إلا أنه ما لبث أن كشف عن نزعة شيعية متعصبة ضيقة, тӀаккха хьан гучудаьлла церан цхьацца хӀуманаш, церан боьхаллаш оцу революцехь цара лелийна ду. فقد اتخذ إجراءات أدى بعضها مع أسباب أخرى إلى قيام حرب, вовшах тӀом беш, ثمانية سنوات хӀума дина цара, тӀаккха Иракица тӀамаш хилла, Иракехь болу шииташца. Амма шайн боьхалла, вай ма-аллара, яржуш бу уьш хӀинца. أفكار والمعتقدات. Церан кхетамаш, церан идеологиш. الإمامة, вай ма-аллара, وتكون بالنص. ХӀинца церан кхетамаш, церан идеологи юьйцу вай шуьга доцца дийцчахьа. Церан идеологи хӀун ю аьлча, имамство текстца хила езаш ю боху, Къуръани суннатица. إذ يجب أن ينص الإمام السابق, хьалха дӀавахана имам вуй, пайхамаре даже вала бакъо яц боху, Абу Бакр Сиддикъе, я Ӏумаре, Ӏусмане, ну, уьш бац цаьрца цига буьйцург, ай кхузахь дуьйцург хӀун ду, пайхамаре вала бакъо яц боху, إمام السابق على الإمام اللاحق بالعين لا بالوصف. Цо ала деза, хьо хьенех минех имам ву хьуна аьлла. Хьо, фамилия, имя йоккхуш ду-кх вай, дац, дата рождения, хьо ву хьуна имам ала дезаш ву боху иза. Бакъо яц цуьнан боху вала велла дӀавахар ду. وأن الإمامة من الأمور الهامة. Имамство чӀогӀа важно хӀума ду боху цо. التي لا يجوز أن يفارق النبي صلى الله عليه وسلم الأمة ويتركها هملا. ТӀаккха уммат тесна дитар ду иза боху, нагахь санна цо, оцу пайхамаро дӀавоьдуш валахь, леш валахь иза, бакъо яц цуьнан боху, вала ду, тесна дуьтуш ву иза боху. ТӀаккха шена тӀехь долу ваджиб кхочуш ца дина боху цара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу боьхачу хӀуманашна. Шена тӀехь долуш долу ваджиб кхочуш ца дина боху оцу боьхачу хӀуманашна. ТӀаккха юха цара боху: «يرى كل واحد منهم رأيا». ТӀаккха хӀораммо шен мнение алара: «بل يجب أن يعين شخصا», саг билгалваккха везаш ву-кх, «هو المرجوع إليه والمعول عليه». Айя, шайна юккъе разногласеш решить йе, оцуьнга кху ланабим решить йийр яц аьлла, оцу кепара дуй хьуна, пайхамарна тӀехь доцург ду цара кхуллуш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуй хьуна бусалба нахана совет дитина, тӀаккха также дуй хьуна гӀолехь берш харжар дитина. ТӀаккха يستدلون, далил хӀун ду цара лоцуш дерг? بأن النبي عليه الصلاة والسلام قد نص على الإمامة. Делан Элчо шен текстца аьлла ду-кх боху, хьадисца аьлла ду, Ӏела имам хила везаш ву аьлла. نصا ظاهرا, гуш текст ю боху. Мичахь ю и текст? Аша сочинить йинарш ю-кх дуй хьуна, аша доцурш кхоьллинарш ду-кх аша Делан Элчанна тӀехь, цуьнан асхьабашна тӀехь. يوم غدير الخم, يوم غدير الخم олуш хенахь дуй хьуна, доцург кхоьллина кхин кхара дуй хьуна. وهي حادثة, иза случай ю, праздник ду церан иза. لا يثبتها محدثو أهل السنة. Вай мухьаддисаша цара дуй хьуна, لا يثبت, цара сацийна доцуш ду шуна иза на самом-то деле. ولا مؤرخوهم, тӀаккха терихан агӀора хьадисоведша я историкаша сацийна дац. Уьш утверждать деш бу харцо. Иштта цара хӀун боху кхин? يزعمون أن علي قد نص على ولده الحسن والحسين. Иштта Ӏелас шен текстца аьлла дара боху, шен дешнашца аьлла дара Ӏелас Хьасан, Хьусайн хила везаш ву аьлла правление. فكل إمام يعين الإمام. ХӀора имамо ша дӀаволлушехь шена тӀехь имам гӀоттаво боху. Да, иштта гӀоттича дуй хьуна разногласие ца хуьлий хаьа вайна, Абу Бакр Сиддикъас, масалан, кандидатура продвинуть йина Ӏумар бин Хаттаб, асхьабаш подтвердить вича бен хуьлуш ма вац иза. Иштта Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз, радияллаху Ӏанхум, Аллах реза хуьлийла асхьабаш массарна дуй хьуна. Иштта продвинуть бен ца вина иза. Ахлул хьалли вал Ӏакъдо дуй хьуна подтверждение ца йича хуьлуш ма вац и бусалба нахана имам Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз. ТӀаккха ахлул хьалли вал Ӏакъд гондахь ца хилча, власть дӀагӀуттуш ма ца хуьлу. Иштта хуьлуш ма ю и власть дӀагӀоттар. Цхьа кучка людей собирается, шен группировка кхуллар дуй хьуна. Группировка ю-кх иза. Цара мел чӀогӀа къахьегахь, Делан новкъахь бу бохуш къахьегахь, кхин подниматься ма ца до, потому что люди силы и власти гуллуш боцу дера. И люди силы и власти бу и гулбан безаш берг. Дальше кхузахь боху, يستدلون, вай ма-аллара, шайна доводаш оцу кепара харц агӀор доводаш яьлла цара, Ӏела цо Хьасан, Хьусайн хила веза аьлла боху, Ӏелас. فكل إمام يعين الإمام. ХӀора имамо шена тӀехь имам вуьту весетца. Цунах аьлла-кх цо, авсияаш аьлла оцу шиӀиташца. Хьасан, Хьусайна уьш вераш бу аьлла-кх, то есть весет дина дӀагӀиттина бу боху. Ткъа Ӏисмат кхин хӀун идеология церан? Цара хӀун боху? Маьрша бу боху шайн имамаш. كل الأئمة معصومون, шайн имамаш. ГӀалат болуш бац уьш. Церан дуьйцург цара муха лоруш ду хаьий шуна, церан имамаш дуьйцург? Къуръанал, суннатал хьаладоккхуш ду шуна цара. Ма тарлолаш царах, шайн имамаш тӀаьхьахӀитта ма тарлолаш, Къуръанал, суннатал, асхьабийн дешнал хьалха ма дахалаш дуй хьуна шайн имамийн дешнаш, баракаллаху фикум, асхьабийн кхетамал хьалха ма баккхалаш дуй хьуна. Ӏисмат ю боху церан шайн имамийн. Шайн имам гал волуш вац, гӀалат волуш вац, вицлуш вац боху цара. Иштта боху, اقتراف الكبائر والصغائر. Иштта кегий даккхий къинош цӀена бу боху церан шайн имамаш дуй хьуна. Пайхамарш бина цара шайн имамашах. Дальше хьовсалаш цара хӀун боху. العلم اللدني ду боху шайн имамашкахь, ладунни Ӏилма ду боху. Вахьйу ю боху шайгахь. Со вот чекхвала хьожур ву шуна дац. ТӀаккха علم اللدني, Аллаха луш вахьйу ю боху. Вахьйу аьлла цӀе ца теллина цара цунах, иштта Аллаха чудоссуш Ӏилма ду боху церан. وأودع العلم من لدن رسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчу дуьйна дахьа, иштта передавать деш хьадогӀуш ду боху шайн имамашкахь Ӏилма. بما يكمل الشريعة, иштта кхочушхуьлуш ду боху церан шариӀат. ИджтихӀад ду ца боху цара, вай иджтихӀад ду боху. Вай идеология ю, Ӏибадат ду, сецца деана. Дальше иджтихӀадаш ду. Умозаключение, исследование, умозаключение ю хуьлуш. Цул тӀаьхьа дуьйна: وهو يملك علما لدنيا, тӀаккха цундела боху цара, цуьнгахь Ӏилма ду шайн имамигахь, ولا يوجد بينه وبين النبي من فرق سوى أنه لا يوحى إليه. ТӀаккха оцу имамига вахьйу дац Делан Элчанга санна догӀуш, делахь дуьйна Ӏилма ладунни ду боху. КъайлагӀа долуш долу Ӏилма ду боху шайн имамигахь. То есть откровение ю бохург ду-кх иза. Просто откровение дош дац цара использовать деш, Ӏилма ладунни бохуш ду, цуьнан синоним ю цара лелош ерг. Кхийтий шу? ТӀаккха وقد استودعهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано иштта дитина дара и боху къайлаха дерг, шариӀате къайлаха дерг. Цундела иштта философство дан буьйлабелла бу уьш. ليبينوا للناس ما يقتضيه زمانهم. ХӀокху заманиг хьаьжжина ду. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Хаварикъул Ӏадат. Цаьргахь чӀогӀа чудесаш ю боху хӀинца. Хаварикъул Ӏадат бохург ду, муӀжизаташ ду боху церан. Чудеса, муӀжизаташ хьаьнгахь хуьлуш ду, пайхамаршкахь хуьлуш ду. Караматаш хьаьнгахь хуьлуш ду, АллахӀан авлияашкахь хуьлуш ду. ТӀаккха يجوز تجري هذه الخوارق على يد الإمام. Оцу цхьа тамашийна долуш долу, ду-кх вай, муӀжизаташ. Уьш хила йиш йолуш ду боху, хаварикъул Ӏадат бохург ду, необычно долуш долу хӀуманаш дуй, уьш хила йиш йолуш ду боху шайн имамийн карахула. Цара цунах хӀун олу? معجزة، ويسمون ذلك معجزة олу. Пайхамаршкахь дерг ду иза муӀжизат. وإذ لم يكن هناك نص, текст яцахь, من الإمام السابق عليه، وجب أن يكون إثبات الإمام في هذه الحالة بالخارقة. ХӀинца текст яцахь, хьалха дӀавахана волу имамо йитина, хӀара имам хила веза аьлла, хӀара фамили а йоккхуш. Ну, оцу имамигахь хӀун хила деза боху, цхьа чудо хила еза боху. Оцу имамигахь цхьа чудо елахь, тӀаккха адам цуьнан тӀаьхьа гӀуттур ду и имам ву аьлла. Обычно оцу имамаш тӀаккха хӀун леладо, и шайн имамство подтвердить дан гӀерташ, колдовство лело буьйлу и нах. Бозбуунчалла леладан буьйлу и нах. Цул тӀаьхьа хӀун боху, кхин хӀун ю церан идеология? الغيبة, къайлавалар. يرون أن الزمان لا يخلو من حجة الله عقلا وشرعا. Цара хӀун боху? Зама хила йиш йолуш яц цхьа а зама довод йоцуш, хьуджат воцуш. Довод воцуш, хьуджат йоцуш. ТӀаккха тен хьекъало бохуш ду хьуна, и боху шариӀато бохуш ду хьуна иза боху цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш дерг хӀун ду? أن الإمام الثاني عشر, 12-гӀа имам ву вуьйцуш волу, قد غاب في سردابه. Туннел чу а вахана или подвал чу а вахана къайлаваьлларг вара и, 4 шо я 8 шо дара аьлла цара. Къайлаваьлларг юха вийраш ву бохуш, وأن له غيبة صغرى, иштта къайлавалар ду цуьнан боху, жима къайлавалар, я доккха къайлавалар ду цуьнан боху. Къайла а волуш, хьа а волуш имамаш бу-кх церан, получается. وهذا من أساطيرهم, сказкаш ю шуна церан, ла ма догӀалаш цаьрга. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна къайлабийлар, къайлаваьлларг хьавогӀур ву бохуш, вайна юкъахь ма ду и санна долу цхьацца хӀуманаш даьржина дуй хьуна, шиитский хӀуманаш ду уьш вайна юкъахь даьржина цара дуй хьуна. ТӀаккха раджӀа боху хӀинца, юхавар. يعتقدون أن الحسن العسكري سيعود في آخر الزمان. Царна хӀун боху? Юхавар хьокъехь лаьцна идеология церан. ДӀаваханарг юхавогӀур ву бохуш цхьа хӀумаш ду-кх вайна юкъахь дуй хьуна. Даима юхавогӀуш ву дӀаваханарг. Велла вац, юхавогӀуш ву. Хьан юкъадаьккхина ду? Ӏабдулла бин Саба жуьгтичо юкъадаьккхина ду, яхӀудичо. Ӏела хариджичо вийна вац боху цара. Оцу Ӏабдулла бин Сабас. Къайлаваьлла ву, юхавогӀур волуш ву иза. Цу тӀера хьаэцна ду хӀинца хӀокхара. Идеолог изначально мичара ву гуш ду-кх шуна. ТӀаккха и къайлаваьлла ву боху Хьасан ал-Ӏаскари, 12-гӀа имам. ТӀаккха سيعود في آخر الزمان, тӀаьхьарчу заманчохь гучувер волуш ву иза боху, بإذن الله, بالخروج, гучувер волуш ву. وكان بعضهم يقف بعد الصلاة, цхьаберш маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа оцу шииташха, и туннел йолчу, подвал йолчу дӀа а гӀуттий, хӀун до цара? فيهتفون باسمه, цуьнан кхайкхам бо-кх цара, цуьнан цӀарца дуй хьуна. «Эй, Мухьаммад бин Хьасан, аравала дуй хьуна, оцу чуьра дуй хьуна. Хьавола тхуна, собар деш ду хьуна». Наха тӀехьаьжча со стороны хьаьжча, Дела, хӀара нах-м лартӀахь бац, хӀара нах-м хьерабевлла эр ма ду. Иштта-м ара дезаш ду царна, уьш хьерабевлла бу аьлла. ТӀаккха: «ويدعون للخروج، ويدعون للخروج», аравала боху цара цу туннел чуьра, цу подвал чуьра. Тоьар ду хьуна, хӀора дийнахь почти, хӀора баттахь, каждый раз лелош ду цара и хӀума, оцу нехан идеология иза. «حتى تشتبك النجوم», седарш чучча даххалц буьсу Ӏаржаллалц ду хьуна мохь хьоькхуш лаьтташ бу уьш цига. «ثم ينصرفون ويرجعون الأمر إلى الليلة الثانية». Иштта шолгӀа буьйсанна, кхозлагӀа буьйсанна, иштта шайн болх хьабеш бу уьш, хьерабевлла нах дуй хьуна. «ويقولون بأنه حين عودته سيملأ الأرض». И юхавеачехь, цара вуьйцуш верг мила ву вай ма-аллара, Мухьаммад бин Хьасан ал-Ӏаскари. И юхавеачехь цо латта дузур ду-кх нийсонца. Зулам дар латта букъа тӀехь, цо нийсо дӀахӀоттийр ю-кх. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, «وسيقتص من خصومة الشيعة على مدار التاريخ». ШиӀашца къийсабелларш буй, царна чӀир йоькъур ю цо боху, хьовсийша. Нийсо дӀахӀоттийр ю боху, хӀун ду цара? Вайна, бусалба нахана, ахӀлу сунна болчарна чӀир йоькъур ю боху цара. «ولقد قالت الإمامية», цундела боху цара, и юхавогӀур волуш ву по-любому аьлла, аьлла цара, «بعد فرقهم الأخرى برجعة بعض الأموات». Иштта цара хӀун боху? «وقالت بعض الفرق», цхьайолу тобанаш оцу шииташха цара хӀун боху? Иштта цхьаболу белла нах, فرقهم الأخرى برجعة بعض الأموات. Цхьаболу белла нах юхабогӀур болуш бу боху цара. Масалан, иза ца вагӀахь, по-любому, хӀорш юхабогӀуш бу боху, белла нах юхабогӀуш бу боху цара. Оцу шиӀаш дуьйцуш ду. Бух бала беаца бух бац оцу нехан. Ӏийса пайхамар велла вац, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа Къуръан чохь вайна хаийтина ду иза. وقالت الإمامية قاطبة بالرجعة. Цара юхабохур болуш бу боху имамиташа, тӀаккха цхьаболу шииташа, царах цхьаболу фиракъаша, белла нах юхабохур бу боху цара. ТӀаккха ат-такъийя хӀун яра? Такъийя дер ю, иза маскировать ца дар. Шен юьхь, цхьа юьхь гойту цара, бусалба динехь бу боху цара шаьш, къайладаьккхина куфр ду церан. Кхетий вай? Такъийя хӀун ю церан? Маскировка ю. Цундела вайца а, кхиболу нахаца, керста нахаца а маскировка лелаяр церан обязательство ю шуна, церан ламазал важно ду шуна иза, хӀинца дуьйцур ду шуна. وهم يعدونها أصلا من أصول الدين. Основа религии лоруш ду церан маскировка лелаяр. Бусалба нахаца къаьсттина дуй хьуна, бусалба пачхьалкхашкахь, бусалба нахана тӀехь беш бу церан болх дукхахберг. ومن تركها, и Ӏад юьту нагахь санна маскировка дуй хьуна, къайлавалар дуй хьуна, шайн шиизм церан къайлаяккхар церан Ӏад йитахь, ламаз дитар доккха лоруш ду церан. من ترك الصلاة. ومن تركها كان بمنزلة من ترك الصلاة. وهي واجبة, важиб ю боху церан маскировка. لا يجوز رفعها حتى يخرج القائم. И аравалларг вуй, имам ву-кх церан аравалла везаш, церан МехӀди вуй, и араваллалц дуй хьуна цо шарӀ дӀахӀоттадаллалц, шиитский дин дӀахӀоттадаллалц, ахӀлу сунна бойуш, хӀаллакбеш, иштта маскировка еш бу-кх уьш къемат де кхаччалц. فمن تركها قبل الخروج, и имам аравалале хьалха цо Ӏад юьту маскировка боху. فقد خرج عن دين الله تعالى. Делан динах араваьлла и боху, وعن دين الإمامية. دين الإمامية дуй, АллахӀан дин дац, ислам дин дац иза. كما يستدلون على ذلك بقوله تعالى, Къуръан чуьра аят харц а даьккхина цара использовать муха ду хьовсал: إلا أن تتقوا منهم تقاة. إلا, нагахь санна шу кхоьруш дацахь, ларлуш дацахь, лардаларца, منهم تقاة, лардарца царах шу ларлуш дацахь аьлла. Оцу аятах цара хӀун боху: وينسبون إلى أبي جعفر. Аби ДжаӀфарна тӀе дуьллуш ду цара, то есть цуьнан коча тосуш ду цара и хӀинца. الإمام الخامس, пятый имам вара-кх Аби ДжаӀфар вийцина волу. التقية ديني, цо аьлла ду боху иза. Бух боцуш ду хӀуманаш дуьйцуш цара. Шен дин ду боху маскировка. ودين آبائي, шен дайша лелийна дин ду боху. ولا إيمان, ийман дац-кх, لمن لا تقية له, маскировка йоцчунна, къайлавийлар доцчунна, шен нутро къайлайоккхуш вацахь иза, тӀаккха цуьнгахь дин дац-кх боху. ولا إيمان, ийман дац-кх, цо нагахь санна маскировка еш яцахь, къайладоккхуш дацахь шен чохь дерг. Шиизм гуш дуй шу мичахь ю? Къайлаяьккхина ю хьоьга цхьа къамел деш ду. وهم يتوسعون في مفهوم التقية على حد كبير. Иштта кхин дальше дӀабоьлхуш бу шуна, иштта безгранично ду. МутӀа, наслаждениш цара яра зударшца, зударшца цара использовать бар. ТӀаккха يرون بأن متعة النساء, зударшца дуй хьуна, шайна там бар, иза خير عادات, уггаре гӀолехь долуш долу Ӏадатах ду шуна боху. Уггаре Далла герга воьдуш долу хӀума ду боху. Уггаре وأفضل القربات. المستدلين على ذلك, далил хӀун ду цара далош оцу хӀуманна шайн книгаш чохь: فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Аша нагахь санна шайна там беш делахь царах, хӀу зударшах, временный бракаш еш, فآتوهن, царна дӀалойла аша боху АллахӀа Къуръан чу аятехь, аша царна мах дӀалойла аьлла. Цара хӀун до? Ният хӀун ду церан? Вай элира-кх хьалха дуй хьуна маскировка. Временный брак ю цара еш ерг. Бусалба динехь временный брак царна зуда маре яха йиш йолуш яц, зуда яла йиш йолуш яц. Временный брак ният долуш. Даим вехар ву аьлла ният хила дезаш ду бусалба стеган. Амма дахар ца нисделла-кх, развод ян йиш ю, это уже кхин вопрос ду. وقد حرم الإسلام, бусалба дино хьарам дина-кх хьуна боху тешан бехк бар. هذا الزواج الذي, хӀара хьарам дуй, хӀара мутӀа юй цара юьйцуш йолу, бусалба дино хьарам дина ду-кх, бусалба зудчунна мутӀа хьарам йина ю, бусалба нахана хьарам йина ю. ШиӀаш просто зина ду ца олу иза, зина ду цара деш дерг иза, зина ду ца олуш, просто шайна законный брак еза царна шайн дагахь, законный ма яцара иза. ТӀаккха, الذين تشترط فيهم مدة محدودة, кӀиран, цхьана денна, шина денна, баттана бохуш, иштта и боьхалла яржуш ву, и шиизм вайна чу ерзий гӀерташ бу уьш, уже Дагестан чу а кхаьчча, уьш Дагестан чохь болх беш бу уьш, Нохчийчохь бац аьлча бакъ дац, хӀунда аьлча цара шайн нутро къайлайоккху, говза дерг кхин хуьлу церан. فما يشترط معظم أهل السنة. А ахӀлу суннас бохуш дерг дуй дукхахболчара, وجوب استحضار النية, важиб хила деза хьан ният даим оцу зудчуьнца вехар ву аьлла. نية التأبيد аьлла. ولزواج المتعة آثار سلبية. А временный брак шера цуьнан последствия, яккхий последствия ю шуна боху. Обществон хазнех санна чӀогӀа зулам дахь шуна цара боху. МостагӀалла дерза шуна боху, преступление ю шуна. Дальше кхин хӀун боху цара, бехк ма биллаш, вахвелла, чекхвала гӀерташ волу шуна. Мусхьафул ФатӀима элира-кх вай хьалха шуьга. Церан специально Къуръан ду, Вай Къуръан дац, Мусхьафул ФатӀима, 1500 с чем-то страниц ю боху церан. Вай 600 страниц хилчахь, теран 1500 ю. Шаьш придумать дина, шаьш дӀадаккха дезарг дӀа а доккхуш, шаьш тӀетоха дезарг шайна тӀе а тухуш, шайна дина Къуръан ду церан. Шайна дина. И къайлаха ду, мичахь ду хууш дац иза, делахь шайна дина Къуръан, Мусхьаф ФатӀима олуш ду церан иза. ТӀаккха иза, тӀаккха, хьуьлла Йеменехь племя ю-кх, Джифри олуш племя ю. Ӏали Джифри бохуш ву-кх и Эмираташкахь, иза цу племенех ву ша. Ну, цо ша суннит ву боху. Ну, цо кхоьхьа дӀайса лелош ерг хӀун ю, цо распространять еш ерг хӀун ю, шиизм ю цо шен дӀаваханчохь распространять еш ерг, шиизм ю цо распространять еш, церан идеологеш ю цо яржош, оцу боьхачу хӀумано Дала ийман чу валавойла-кх иза. ТӀаккха Мусхьаф ФатӀима, иза церан тайпанах ву шуна. Ва ярви Кулайни бохуш верг вара вай хьахийна вола. Шен книги чохь, Аль-Кафи аьлла ду книги чохь, 57-й страница ю шуна иза. ТӀабӀа, печатать йина ю 1278 шарахь, Аби Басирса ДжаӀфар Садикъера ду аьлла: «Ва анна Ӏиндана ли Мусхьаф ФатӀима, Ӏалайхиссалам», вайгахь Мусхьаф ФатӀима ду боху цара. Къалат: «Къулту, ва ма Мусхьаф ФатӀима?» Ша элира боху, муьлхарг ду и Мусхьаф ФатӀима? Мусхьаф фихи мислу Къуръаникум хаза саласа маррат. ХӀара Къуръан санна кхузза, ай, 1600, 1500 страница йолуш. Валлахи, баха тӀаккха, ма фихи хьарфун вахид мин Къуръаникум. Валлахи, дац, аьлла цо. Шу Къуръанах цхьа хьарф дац хьуна цу чохь аьлла. Иштта бараат йо цара, цу шиӀаш бараат хьанах йо хьовсийша, бараат бохург хӀун ду? ДӀацӀанло уьш, дӀакъаьста уьш. Язъумуна, то есть ихтасабул хилафа. Цара хӀун боху? Бараат йо цара хьанаха. Язъумуна, чӀагӀонаш еш бу уьш, халифат дӀаяьккхина ю боху цара. Дуна Ӏали, аллази хӀува ахьаккъу минхум биха. Хьакъ долуш верг Ӏела вара баха, цундела и халифат ахь поддержать, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман бакъ волуш вара хьо бахаш валахьа, хьоьх бараат еш бу уьш. ТӀаккха цара кхин хӀун до, и бараат йина ца Ӏаш, оцу шиӀаша хӀун до, оцу исна Ӏашария бохуш, имамийча бохуш болу Иранера, лаӀна, неӀалт кхайкхадо цара Абу Бакрна, Ӏумарна. Бадал тасмия. ТӀаккха цӀе а ца йоккхуш, иштта дуьйна неӀалт кхайкхадан буьллуш, цӀе а йоккху цара, цӀе йоккхуш а до цара. Фи кулли амрин зи балин. ХӀора бала болуш долу хӀума олий, тогӀа дуьйна Абу Бакр, Ӏумар юкъа вохуьйту цара. Иштта асхьабаш тӀекховду уьш, асхьабаш неӀалт кхайкхадо цара. ВорхӀ асхьаб воцург вай и дийцира шуьга ду. Ва ла ятаварраӀуна Ӏанин найли. ТӀаккха Делах кхаьрда цхьа набажна а хилла цхьа жима дуьйна хӀума дац церан оцу нехан идеологигахьа. Уммул муъминин, бусалба нехан нана Ӏаишатан тӀекхевдина уьш, боьхалелла бохуш. Пайхамаршин зударшна, пайхамаршин зударшна боьхалелла алар керстаналла ду иза. ТӀаккха мугӀалат, хӀинца совбовлар динехь хьовсийша цара деш дерг оцу исна Ӏашария бохучо хӀун лелош ду? Хьаьнгахь совбевлла уьш, Ӏелингахь совбевлла уьш, Ӏелингахь совбевлла, вал мугӀалуна мина шиӀати рафаӀу ила мартабатил улухӀийя. СабаӀийя бара вай хьахийна Ӏабдулла бин Сабаъс уггаре хьалха тӀаьххьара Ӏелига аьлла цо, хьо хьалха халифа хила везаш вара, цул тӀаьхьа аьлла цо, хьо пайхамар хила везаш вара, цул тӀаьхьа аьлла цо, хьо дуй хьуна цхьа Делах, Делан цхьа дакъа ду хьо, илахӀи дакъа ду хьо аьлла, юха цул тӀаьхьа хьо Дела ву аьлла цо. Иштта идеологиш яьржина цу нахана юккъехь. Иштта совбевлла уьш, къалу би анна Джибрил, хӀун аьлла оцу боьхачу хӀуманаш? Джабраил малик тиладелла, галдаьлла, Мухьаммад пайхамарна тӀедахана, Ӏелина тӀедаха дезачу хенахь баха цара. قد أخطأ في رسالته فنزل على محمد صلى الله عليه وسلم بدلا من أن ينزل على علي بن أبي طالب، لأن عليا يشبه النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏелах тера ву пайхамар, цундела галдаьлла дахана и боху пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, хьовсийша церан боьхалла. АллахӀа Къуръан чохь къавийюн амин, ницкъ болуш ду и, тешаме а ду иза, шега дӀаделла долу аманат лардеш ду иза аьлла, куц хӀоттийна Джабраил маликана. А яра боьхамаш хӀун ду дуьйцуш ду? Цул тӀаьхьа боху, кама юшбихул гӀурабу, хьовсийша муха боху цара. Ах, къигга къигах муха хуьлу тера, я дуй маккхал маккхала муха хуьлу тера дуй хьуна, оцу кепара. Кама юшбихул гӀурабул гӀурабу, лизалика самму бил гӀурабийя. И бохуш болу шиӀаш буй цараха, къигаш олийла ахь цараха, я маккхалш олийла ахь, олуш ю боху, иза и группировка ю шиитский ду. Оцу имамиташах болуш бу. ТӀаккха Ӏийдун ГӀадирун Хамми, тӀаккха праздник ду-кх, тешнабехк бина праздник олуш ду иза боху. Юсадифу, кхочуш ду иза боху, самин Ӏашар мин шахри Зилхьиджа. Зулхьиджа хьаьж баттангара 18-гӀа ден догӀуш ду иза баха. ويفضلون على عيد. Цара и праздник лоруш ду шуна оцу шиӀиташна, Ӏийдул-Фитрана, Ӏийдул-Адхьана деза лоруш ду цара шайн и праздник ду. ويسمون بالعيد الأكبر, доккха Ӏийд цара олуш ду шуна иза. Гуш дуй шуна? ТӀаккха вай-м дац иза, вай и хӀумаш тӀелоцуш дац, Дала мукъалахь. ТӀаккха قد أوصى فيه بالخلافة لعلي, цул тӀаьхьа боху цара, иштта весет дина дара Ӏелин халифат царна. عيد النوروز, Навруз бохуш ду праздник ду церан. Персашкара хьадеана долу, язычникашкара хьадеана долу. ويعظمون عيد النوروز, доккха до цара, сийлахь до цара. من أعياد الفرس, персашкара праздникашах ду уьш. ТӀаккха غسل يوم النيروز سنة. ТӀаккха цу дийнахь гӀусл бо, лийчар суннат ду боху цу дийнахь лийчар. ТӀаккха احتفال بقتل أبي لؤلؤة المجوسي لعمر بن الخطاب. Кхин хӀун ду боху цара лелош? Абу Луълуъа Мажусичо, огнепоклоннико, Ӏумар бин Хаттаб вийна, и денна дуй хьуна цара дийнахьа праздник деш ду шуна цара. Ӏумар бин Хаттаб вийна долу де праздновать деш бу шуна уьш, хазахеташ дуй хьуна. ТӀаккха цара хӀун олу? بابا شجاع الدين олу цара. Динана майра волуш волу саг вуй, оцунах лаьцна деш долу праздник ду олу цара иза. И тӀаккха маца деш ду иза цара? يوم التاسع من ربيع الأول. Девятый дийнахьа, РабиӀул-Аввал болуш болу баттахь. РабиӀул-Аввал баттахь, девятый дийнахь, иссолгӀачу дийнахьа. أبا لؤلؤة المجوسي الذي أقدم على قتل عمر بن الخطاب. Цо Ӏумар бин Хаттаб вийна хилла. Иштта حفلات العزاء والنياحة. Церан кхин тезеташ ду цара деш. ХӀун тезет ду цара деш дерг? Вай ма-аллара, Мухьаррама, 10-гӀа дийнахь Мухьаррамахь цара дуй хьуна тезет ду, обычно дуй хьуна, вай марханаш кхобуш хенахь, 9-й, 10-й Мухьаррам. Шайна тӀе хӀумаш етташ, арабуьлкъуш, арахь дуй хьуна, цӀиш Ӏенош, иштта тезет ду боху цара Хьусен вийна хьокъехь лаьцна, иштта кхидолу тезеташ. يقيمون حفلات العزاء, боьлхуш, маьхьарий хьоькхуш, шакарш етташ дуй хьуна, шайна тӀера хӀумаш этӀуш дуй хьуна, وضرب الصدور, тӀеетташ шайна иштта дуй хьуна, ومن الأفعال المحرمة, хьарам долуш долу хӀуманаш, хӀуманаш ду шуна уьш боху, цара лелош долу шорта ду кхуза дуьйцуш долу делахь дуй хьуна. ТӀаккха къинош летадо шуна цара, инзаре чӀогӀа дуй хьуна оцу дийнахьа. ТӀаккха ومن يزورهم في المشاهد, тӀаккха священный меттигаш хӀун ю церан оцу хенахь зиярт деш, Карбала ю, Наджаф ю, Иракахь ю иза. فسيرى من ذلك عجب العجاب, и гинверг цецвер ву шуна цара лелош дерг. الجذور الفكرية والعقائدية, церан идеологи хӀун ю хьуна аьлчахь, тӀаккха вай ма-аллара, боьха идеологи ю церан, персидский идеологи ю церан, оцу персашкара хьаэцна цара. ТӀаккха والوراثة وقد سماه الفرس فيه لينتقموا من الإسلام. ТӀаккха цара и хӀунда эцна иза? Персидский идеологи хьан чу еана цара шайн бусалба бу бохуша, бусалба нахана юкъера чур дуьйхьна шаьш бусалба бу бохуш, бекхам бархьама бусалба дин бусалба нахана, церан бусалба нах пачхьалкх йохана дела. الذي كسر شوكتهم باسم الإسلام ذاته. Цара дуй хьуна иштта юкъера чура хӀаллакдеш ду бусалба дин дуй хьуна. ТӀаккха اختلط الفكر الشيعي, и церан идеологи хьаьнца яьржина ю хьуна аьлчахь, эфиопийцаш буй, Эфиопера хьабашийцаш буй, цара царна яьржина ю церан идеологи, также буддисташца яьржина ю идеологи шииташи, также тӀаккха мануе бохуш волу церан идеологи царна, бархамие бохучара царна яьржина ю церан идеологи, والتناسخ, также танасух бохург ду, хьалха цхьана хенахь оцуьнан са дуй хьуна цицкан чохь дара, хӀинца и накъост цицкий са долуш ву, я жӀаьлий са долуш ву, я хьакхий са долуш ву бохуша, танасух анфус олуш ду иза, я дуй хьуна эделла Дела эвелла ву олу цара, я нах дуй хьуна эбелла бу Дела царна. ТӀаккха цу сагана поклоняться дича, хьо Далла поклоняться деш ву, Ӏибадат деш ву, цундела шайн имамашна поклоняться дан магадо-кх цара Ӏибадат дан. ТӀаккха Ӏибадат АллахӀ бен вац хьакъ долуш цхьаъ дуй хьуна. استمد التشيع أفكاره من اليهودية, вай ма-аллара, жуьгташкара хьаэцна цара, тӀаккха وثنية идеологи, также дуй хьуна идолопоклонствокара хьаэцна цара, ашурия бохуш волу, وبابلية бохуш волу, Вавилонера, Иракера цу агӀор хьаэцна цара шайн цхьацца боьхалла. أقوالهم في علي بن أبي طالب, Ӏела хьокъехь лаьцна аьлла долу церан дешнаш, في الأئمة من آل بيته تلتقي مع أقوال النصارى. Христианашца догӀуш ду-кх шуна цара аьлла долу дешнашца, именно дуй хьуна Ӏела хьокъехь лаьцна, иштта Ӏийса пайхамар хьокъехь лаьцна цара аьлларг. ولقد شابهوهم في كثرة الأعياد وكثرة الصور. ТӀаккха чӀогӀа тарвина-кх цара Ӏела, сурташ гина хир ду-кх шуна цара даржаш долу, Ӏела сурташ ду бохуш, дац шуна Ӏела сурташ, шииташи сурташ ду шуна иштта даржаш деш, шаьш Ӏеха ма байта, пайхамари Ӏела сурташ ду бохуш, цхьана хенахь коммунизм йолчу заман чохь базарахь, зелёный базарахь дӀа а хӀоьттина, дохкийш йолуш хилла церан и сурташ ду хьуна, шиитский ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа дац шуна пайхамари сурт дац, я Ӏела сурт дац, валӀиязу биллахӀ, боьха идеологи ю иза цара шайн яьржина йолу. ТӀаккха иштта христианаш муха яьржина иконаш, Иштта иконаш санна яржуш бусалба нахана юкъахь болх бина цара, واختلاق الخوارق العادات, тӀаккха необычно долуш долу чудесаш ю шайгахь бохуш. وإسناده إلى الأئمة, шайн имамашка дуьллуш хилла цара. انتشار مواقع نفوذ, мичахь баьржина бу и шииташ? Исна ашари бохуш бу уьш, къаьсттина имамиты бохуш бу уьш. Иранехь баьржина бу уьш, Иракехь бу уьш баьржина, Пакистанехь бу шуна уьш баьржина, Ливанехь бу шуна уьш баьржина, дукха бацахь а, бан бу. ТӀаккха Сирехь бу шуна дукха бацахь, кӀеззиг дуьйхьна, Сирехь дукха берш алавиты, нусайриты бу баьржина. ТӀаккха церан чӀогӀа дика связь ю, صلة وثيقة, чӀогӀа связь ю церан بالنصيرية, нусайриташца, الذين هم من غلاة الشيعة, оцу шиӀаташа уггаре чрезмерно болчара нусайриташ бу шуна. Хуласа доцца дийцчахьа, أن التشيع أول بدأ كحزب, первый дӀайолаелла партия ю шуна иза, уггаре хьалха шиӀаша первый дӀайолаелла партия ю, Ӏели хьакъ ду аьлла правитель хила, политический ю, цул тӀаьхьа идеологический агӀор хила йолаелла цунах, тӀаккха чрезмерство дан буьйлабелла уьш, цундела миччанхьа меттехь бусалба нах, бусалба дин, бусалба пачхьалкх гӀеллучехьа, хьуна даим цу тӀехьа лаьтташ кхузахь дуьйцуш ду иза, делахь вацлур ву со. Хьуна цу тӀехьа лаьтташ берш карийр бу кхунна шиӀиташ, Ӏаббаситаш дуьйхьна, хӀаллакбар, Ӏаббаситаш хӀаллакбар, Ӏалкъами бохуш волу шиӀи чубалийна бу шуна, иштта амиядаш дуьйхьна, иштта дуьйхьна, Ӏелина, Ӏаишатан гӀовшах чучбахийтал уьш, цаьрга тӀом байтара, билбилужа битто бохуш яла, эцу меттиг тӀехьа лаьтташ берг иудейчи, именно и шиӀаши, уьш бу шуна. ТӀаккха и хаваридж ира карагӀиттина, цара хаваридж бина, цу тӀехьа лаьттина ши Ӏабдулла бин Саба ву шуна, иза шиӀи ву шуна иза. Цу тӀехьа карийр бу шуна шиӀаш. Ларлойла шу царах, цара дуьйхьна хаза дуьйцуша, айя маскировка, ши юьхь гайтар тӀехь ду царна, ламазал деза ду церан, ваджибах ваджиб ду церан иза. ТӀаккха баракаллаху фикум, АллахӀ лардойла вай церан динах, церан мекарлонах, АллахӀ нисдойла кхой. Амма уьш использовать беш востоковедаш бу бохучара, Западо, керстанаха уьш использовать бо шуна вайна дуьхьала, бусалбачу нахана дуьхьала, бусалба нах Дала ларбойла. Шайн хаттарш далахь хаттарш де.